Онтон тааттаға бу бәлі күнгі терілті музейін арыдылар. Саңа музей милиция ветераны Егор Петров қомуйбут материалығар олы ғоран тірігірін терілді бет. Тааттағы өлі әбіт милиционер идетін честі әқтік сүген келбіт өлі әттер олықтыра. Кылғастық сырдатылды бет. Ретенне ағы дойды ұлу сәретер күтті бұт милиционердір аттырын чөпчолан, қартыз қадырын әддіхен болан жон көретігер тахарбыттар. Музейге бір ұратып олғам тону ара сылларға тұтты бұт мала сала таңастыра саптыра ұлалар. История чақшетінен үйен ара түгер таттаға милиция салатын бұлатын ұйымыз кәйтер істебет. Бастықы салай айтшынан Чөркөхтен түрітті ақ Сокольников анам бұд. Ахивный материалы милиция, вот эта история это милиция, это история тут тоже материалы булан мы кордон мыньян, что да они музей будет кенгатен, а иногда не их будет, бага на лах бут, оно то ханан бу милиция, сюсулах история тогда что бу музей чарчитнен, мы бу архивные материалы го олорон, хил татулухун изжела, изжелатен бу орган сюсулах. Шүсіллағы студентін тұғынан кенеге тағарын бұландақпын.